Semarang. Dipersilakan melapor ke bagian prasasti 6R. Terima kasih. Kai. Good morning, Ibu Batin. Morning. Enggak sambadi.
Siap-siap. Alhamdulillah, hari ini pagi ini juga kita disambut oleh penasehat dari PKN PP. Sejenak kita akan mendengarkan sambutan dari beliau. Silakan kepada langsung mainan kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bersyukur kita menyaksikan Tuhan Yang Maha Esa atas limpahan rahmat dan karunia para jamaah telah kembali berhadir dalam keadaan sehat walafiat. Semoga beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang kami berterima kasih atas kebersamaannya dan kebersamaan selama
Iki kacamotonan. Hei, morning. Sarapan Apa sarapane? jadah goreng. Ah.